Ate Sandy doon. Kain tayo. Tanghalian. Ito, kinilaw eh. Kinilaw na talaba. Yan. Hipon. Ang lusal, tanghalian. It is light and easy to Good carry, morning. so you Happy can Sunday, take it guys. anytime, anywhere. Mukbang tayo ng Or daily use. maagang alusal tsaka tanghalian. Yan. Meron tayong pusit sa hipon. Tapos na maglaba. Tsaka ito yung kinilaw na talaba. Yan. Konting sound. Kaya tayo. Idol guys. Yan o. Ito, tikman natin yung talaba. Kinilaw. Yan o. Yan o. Talaba. Harap. Anghang. Oo. Ulo. Inihaw to sa frying pan. Yan. Mukbang tayo guys. Ito. Sarap na may to. Inihaw lang sa may butter. Nilagyan ng butter.